Arunachal Pradesh ki mafam taraga mathoi China na ming thonjinkhre. India ki ngamkhai manungda leiba lambu China na claim taunana ba honarakpagi saruk ama oina Arunachal Pradesh ki tongan ba mafam taraga mathoi bu China na nauna maming thonjinkhre. Arunachal Pradesh ki China na nauna maming thonkhra mafam sing aduge list amade map ama China ki Ministry of Civil Affairs na thadorokre. Beijing da leiba ministry asina Arunachal Pradesh ta ming thonjilakpagi thawong ase haukiba kumja lising ani taraga taret amade lising ani kunmathoi da su thokrabane. Kumja lising ani taraga taret ta Arunachal Pradesh ki mafam tarukta ming thonjilakhe loinana kumja lising ani kunmathoi ge December dana mafam taraga manga ge ming tholakhibane. China na tha ase ki ani da thadorokpa map adugi matungin na Arunachal Pradesh ki saruk ase China ge Jangnan region ne mari leinaba department singna China ge Civil Affairs Ministry ga kumna khanaraga thokibani haire. Nauna ming thonjilam khraba mafam taraga mathoi adugi manungda chingdon manga mi kungna taba khungang ane tampaki lamani amasung turel ani yaure. Hairiba mafam sing asi India gi ngamkhai manungda mayek sengna leiribane. Mamang dasu China na sigumba thawong chatharakiba duda India gi Ministry of External Affairs ke maikei dage marik sumba paukhum ama tapikidavane. Adumakpu Arunachal Pradesh asi India ge ngamkhai manungda nakhai sengna leiba lamne Arunachal Pradesh ta samjin sajinba ming thonjinbana karisu ahongba purakloi haire. Arunachal Pradesh ta mafam kaya marumbu China na makhoi gi maming sing thonjinkiba dugi mayokta Congress na ngahan kana yaningda ba phongdokre amasung pumnumak ase Prime Minister Narendra Modi na yumlo na balaiwag aduda thadoktuna thamkiba amasung ngamkhai aduda China na chathariba thabak thawong singge matangda mahangna karimata ngangdana tumina leisinba dugi falni haikre. Congress President Mallikarjun Kharge na PM Modi na karimata thingba pidana China da thadoktuna thamkibagi phalsing adu laibak asina makhata na mayoknari haikre. Galwan gi matungda Modi ji na China da thingba pidaba karimata tawdana leithokpa duge phalsing adu laibak asina mayoknari haina Hindi da tweet amada Congress President adu na haikhe. All India Congress Committee AICC General Secretary Jairam Ramesh na su handakta makok thongba Chinese diplomat amana India amasung China gi ngamkhai gi phibam haujik tangdu leitare haina phongdokre haikhe. Adubu China ge kaihobagi thabak sing amasung lam khopsilakpagi thabakti makha chathare. Mamangda 2017 amasung 2021 da tawkhibagumna laibak aduna haujik Arunachal Pradesh ki manungda leiba mafam singi damak China gi maming singi ahum suba set ama thadoklarkre. Masi June 2020 da China da pikhiba PM Modi ge clean sheet amasung China gi thabak sing aduda mahakna tumina leisan khiba dugi damak aikhoina piba tariba mamal adu masini haina Mr. Ramesh na statement amad haikhe. Chahi ahum lom gi matungda China gi forcing na makhoina hana susangba thingkiba depsang tampak sing da India gi patrolling team na changbada makhata na ayaba pidre. Aduga haujik Chinese sing na Arunachal Pradesh da hana leiriba phibam adu thugaina bahonaragli haina Congress lusing badu na haikhe. Janganan Arunachal Pradesh China gi territory gi sarukne Chinese Foreign Ministry. Arunachal Pradesh ki mafam kaya gi maming hongdokna ba China na honarakhiba adu India na kana yakhidaba dugi matung Beijing na lamdam aduda makhoi ge sovereignty lei haina ngarang phongdorokre. China na pangthokpa press conference amada China gi Foreign Ministry gi wangang loi mauning na haikhe. Janganan Arunachal Pradesh China gi territory gi sarukne State Council gi geographical gi oiba maming sing ge administration gi mari lainaba chatnabagi matungin na Chinese government ke competent authorities na Janganan gi mafam khara gi maming sing adu standardized tawkhre machi China gi sovereign rights ki manungda ne. Arunachal Pradesh ta mafam kaya marumbu makhoi gi maming thonjinkhiba dugi matangda pau kangbun hanglakhiba wahang sing gi paukhumda India gi Ministry of External Affairs ke official wangang loi Arindam Bakshi na laibak pokpa numita statement amada aikhoi asigumba report sing ure. Asumna honarakpa sing China na satharakiba se masina ahanba natte aikhoina madu kakthatre haikhe. Arunachal Pradesh ki mafam taraga mathoi gi maming sing adu China na China gi mayek sing Tibetan amasung Pinyin mayek sing da iduna phongdokhe madu China gi cabinet State Council na thokpa geographical gi oiba maming sing ge rules ki matungin na ni haina. Global Times ki pauna haikhe nongmaijing numita ministry aduna mafam taraga mathoi gi maming sing adu lauthoki amasung residential area ane chingdon manga turel ani amasung atai mafam ani gi yauna chaurakpa warol kharasu lauthokhe. Global Times report amagi matungina China ge Ministry of Civil Affairs na mafam sing adugi maming sing ge category amasung makhoi ge subordinate administrative district sing adusu macha khaina khaidokre.
Global Times report amagi matungin na Arunachal Pradesh na ministry aduna geographical gi mamingsing laukthokibasi masina ahum subanay. Ahanba laukthokibasing adu 2017 da mapam taruki aduga ani suba aduna 2021 da mapam taraga mangagine. Haukiba chahigi December da India gi government na Arunachal Pradesh na mapam kharagi mamingsing adu China na makhoi masagi londa thona bahona bagi pauksing ukre haike. Amasung ngamkhai state adu India gi oiduna lerakli amasung matam pumnamakta laibak asigi thadoknaba yadraba saruk ama oiduna laikhigani haike.